Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, rekonsiliasaun entre Timor-Leste ho Repúblika Indonézia konvida ema hotu hamriik harii dame. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e liuhusi diskursu iha okaziaun aniversáriu ba dala 50 proklamasaun unilaterál ba independénsia Timor-Leste, ne'ebé realiza iha loron 28 fulan Novembru, tinan 2025 hateten, husi rekonsiliasaun fó liman ba malu harii dame, ne'ebé dura, konfiansa ho dignidade no respeita ba malu, hodi haluhan pasadu sira husi kanek. Prezidente Repúblika hateten, iha madrugada loron 20 fulan Maiu, tinan 2002, bainhira Xanana Gusmão, estratega, líder ho matadalan morál nasaun nian, prezide serimónia ne'ebé hatún bandeira Nasoins Unidas no hasa'e bandeira Timor-Leste ho orgullu iha Tasitolu, timoroan moris momentu ne'ebé pertense tantu iha istória no sagradu. Prezidente Repúblika hateten Timor-Leste ho Indonézia la'o tuir dalan ne'ebé la hanesan iha istória tomak, maibé iha kalan ne'e hasoru malu iha pontu komún ida, iha ne'ebá mak foti pasu dahuluk hodi kura memória sira ne'ebé difisil, rekonsilia fuan sira, no hahú konstrusaun eziste ba demokrasia. Emerenciana Pinto, STL News.